Nyob zoo rau tag nrho kuv tus me aib nyiaj tswb tsev neeg poj niam tub se, los mus rau tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv, los mus rau tej nkauj muam yawm yij, los mus rau tej kwv tej tij tej niam ntxawm niam hlob tib si. Ntawm no kuv yog Maiv, kuv tau nrog aib nyiaj tswb tau rag txuj rag ci nyob rau teb chaws Los Tsuas uas wb tau tshuab qeej thiab hais kwv txhiaj ua ke. Yog li ntawd kuv twb tsis tau xav hais tias peb tus me aib nyiaj tswb, peb tus me phab ej yuav tso peb tseg sai npaum li no. Ua li cas nws yog ib tug neeg muaj laj lim tswv yim thoob tsib, tos nco nws tsis siv tso peb tseg, ua rau peb khuv xim nws tshaj plaws thiab nco txog nws lub txiaj ntsig tshaj plaws. Sim neej no kuv tus me nus nyiaj tswb, nws yog ib tug tsis qia dub tswv yim kiag li. Nws yog ib tug siab sib tshaj plaws, nws yog ib tug siab zoo tshaj plaws li thiab. Nws yog ib tug coj haum poj niam siab tshaj plaws thiab yooj tau poj niam lub siab thiab ua poj niam qhov favor tshaj plaws. Kuv xim nws tshaj plaws li os peb ib tsoom Hmoob. Kuv xav hais tias kuv khuv xim li cas ces nej yeej khuv xim li ntawd thiab. Nws yog ib tug neeg nyiam phooj nyiam ywg, nyiam kwv tij neej tsa. Nws nrog tus hlob tham los haum tus hlob, nrog tus yau tham los haum tus yau. Nws yog ib tug neeg txo hwj chim. Sim neej no hauv lub qab ntuj no puas muaj ib tug zoo li kuv tus me nus nyiaj tswb los peb ib tsoom Hmoob? Kuv xim tshaj plaws, nim zoo li lub dej los lub lwg, nim ntxoov av kiag lawm es nim yawm tsis tau xwb. Vim yog wb txoj kev phooj ywg nkauj muam nraug nus wb sib yaum tau rau rooj teb no teb chaws Amelikas. Vim yog txoj kev khwv, txoj kev tsis muaj nyiaj muaj txiaj, txoj kev txom nyem, wb lub hom phiaj wb thiaj li sib tau loo cog lus tuaj rau teb chaws Amelikas. Kuv tus me nus nyiaj tswb, ua li cas koj twb tuaj hnub tsis ntev hmo tsis ntau koj tsis siv tso kuv tseg? Koj puas nco qab koj lo lus hais tias wb tuaj sib hlub ua nkauj muam nraug nus, noj sib pab haus sib ce nyob rau rooj teb no? Cas tuaj hnub tsis ntev hmo tsis ntau es koj tsis siv tso kuv tseg lawm? Koj tsis siv rov qab mus rau peb tej qub teb qub chaw, qub lwj qub kev, es koj tso koj nkauj muam ua ntsuag cia nyob rau teb chaws no, kuv tus me nus siab zoo. Sim neej no xav txog koj thaum twg ces lub kua muag sim lawm xwb. Yeej teev tsis tau lub kua muag li os kuv tus me nus siab dawb. Yog li ntawd tam sim no kuv thiaj hais zaj kwv txhiaj nco txog koj lub txiaj ntsig thiab txhawb nqa koj lub hom phiaj. Koj yog peb Hmoob ib tug me npaj ej los yog tub txawj txuj. Koj seev koj lub suab kwv txhiaj yeej haum tag nrho sawv daws siab. Koj lub tswv yim zoo heev. Koj hais lo twg yog lo ntawd. Yog thaum sawv daws hais tias kom koj hais ib zaj kwv txhiaj los yog muaj ib leej tus twg thov koj ib zaj kwv txhiaj raws li nws txoj kev txom nyem, koj hais rau nraim li nws lub siab xav. Koj yog peb Hmoob ib tug me phab ej, laj lim tswv yim zoo tshaj plaws. Koj lub hlwb yeej noj tag nrho peb Hmoob thoob qab ntuj. Yog thaum koj hais koj zaj kwv txhiaj los yog koj hais koj lo lus ces sawv daws yeej nyiam tag nrho thiab yeej raug sawv daws siab tag nrho. Es kuv ua koj tsaug kuv tus me nus nyiaj tswb, tus me neeg siab zoo. Hauv lub ntiaj teb no puas muaj ib tug zoo li koj lawm? Kuv vam thiab cia siab tias koj yuav mus ntsib txoj kev tshav ntuj, txoj kev kaj siab, vim koj los ua zoo rau lub ntiaj teb no txaus lawm. Koj mus ua rau tus neeg tshiab faj lwm tiam, koj yuav ntsib txoj kev kaj siab, thiab luag tej yuav fwm koj. Nco txog koj lub txiaj ntsig, vim tiam neej no sawv daws paub koj lub txiaj ntsig tsis tau tag. Lwm tiam, thov kom koj tsis txhob mus thawj ua mab los ua suav. Koj nco ntsoov rov qab los ua peb ib tug me tub Hmoob los hais kwv txhiaj rau peb mloog thiab rov qab los ua kuv ib leej me nus, rov qab los pab koj hais Hmoob nawb mog, kuv leej me nus zoo. Es kuv ua koj tsaug koj txoj kev hlub, koj txoj kev pab tsis qhia dua lub tswv yim os kuv tus me nus Nyiaj Tswb. mus zoo nkauj, mus kom tshav ntuj nrig, kaj siab lug, tsis muaj hmab dawm teg luag dawm tag nawb mog. Raws li koj lub siab xav, es kuv ua koj tsaug. Ho ua ciav ntuj yuav nkaum muaj me txiv nraug nus tus me siab los, ho nqe siab dab tus me txawm txus es muaj zoo lam li tswv yim nqe zoo lawm puas fab es os. Cas xyoo no nim ho twb phem niam los tsib xyoo es nim yog lawm niam dab tsib xyoo uas twb yog zam txwv lawm zam ho laug ib xyoo es ntshe yuav chim chim zam txwv zam laug ib siab zam txwv lawm zam ho laug nim ncho txoov li thov sawv los nphau tom nqe nphau ab es ntshe yuav nphau dej dag nim ho nyab thoob plaws rau lawm ntiaj nrag es nim yog vim zam twg tsab twg los es kom es kuv me txiv nraug nus es kom ho twb yog kuv ib leeg me nus zoo es muaj zoo tus lam fab tswv yim nciag los nyob pub plab kom ho tsis saib lam rau kom sib niam teem cuab tes tub dhau lawm tes nyab tes txheeb dhau lawm tes zej. Ho me kwv tij neej tsa yuav kom nim yog peb Hmoob ib leeg me tub txawm txus es muaj lub me siab los mus tuam nqe siab dab tsis qia dub lub zog mus nqe lub dag tawm rooj plaws nim ho mus pab kwv tij neej tsa nim tso me pas suab pas ntshav lus lawm li tau qab zib liam ho xws li zib ntab tso nrog huab los nrog cuab yaig nim mus kho peb kwv tij Hmoob neej tsa lub me siab thoob plaws lawm ntiaj nrag es kom nim mus pab tes ho kwv los lawm tes tij hais pom los yuav nyab es kom nim mus hais me zam tshoob nim ho yuav hais me txiv xaib deev lawm du daws rau kwv tij neej ho tsa lawm tes niam nruab plas es kom tus me txiaj ntsig sawv daws tuam ho nqis tseem ris es lub txiaj ntsha sawv daws tuam nqe tseem nqa es yog kom lam saib lam ces ntshe kuv me nkauj muam thiab kom yawm yim kom tes phooj nqe tes ywg kwv tij neej tsa ntshe yuav ib leeg tawm niam nqe tswv yim nqe ib zag es ib leeg nim ho muab los ob peb phab es coj tuaj rau kom mus daws kom lub me rooj plaub rooj ho ntug xiab es tes no tes tswv ncaus lub kos lawv muab tham tuam nqe kos tag ntshe peb yeej tsis pub kuv leej me txiv nraug nus li ntawm kom nim mus kawg li nkaus rau tes no tes Hav tswv lub mus lawm nkuaj dag los mas kuv me txiv nraug nus es, yog cas ntshe kom nim tsawg ib hav zaj tswv yim txhoov tsis nco xav los yog nyuaj nyuaj lawm kom siab es, ntshe tuaj txog rooj teb no tsis muaj kwv muaj tij es ntshe yuav nyuaj nyuaj kuv me txiv nraug nus siab ces siab ua ib pob thoom es ho txhoov tsis nco xav thiaj li xav tau mus nkaus hlo lub voj hluas los lawm voj mas es, nim los soo nkaus rau kuv me txiv nraug nus li ntawm kom lub mus lawm cov dab es kom txom me siab pais li tus li nrho yam li ntshis los rau ntawm pab nkaus muaj txiv nraug nus es, ho cas kom tsis paub tias kom tseem hluas hluas es kom txom neeg los tseem tshuab dab es kom cev ntaj ntsug los tuag li thiab kom tsis paub kom tsoom me Hmoob ces ha ntshe leej hlob los dhau tus yau es, tes laus dhau lawm tes hluas es, me phooj ywg nim quas seev teb niag lawm yus ha yeej qaug lub zog lawm lus luag txom me kev hlub kev tshua kom es, nim nrog lawm ntsuj ntshis thoob plaws rau lub ho me mus lawm ntiag nrag los mas nkaus muaj txiv nraug nus cas kom ha tseem hluas hluas es kom txom neeg los tseem tshuab dab kom nim twb tuaj txog lub me teb chaws vaj meem mus tuaj nrov moo ncha es kom twb tuaj khwv me nyiam puag nim dhia le txog ntua lawm nyiam ha phab es kom twb tuaj tsis tau me tsev tsum tau los 12 chab puas yog kom ha tuag yuav kev los tsis nco xav ne, os cas kom me tub ntxawg es tseem me, kom me ntxhais ntxawm twb tsis tau quaj tuaj ua luag sib es kom me tub ntxawg tsis tau lawm muaj nyab tsam muaj ib hnub twg es ntshe kom ntxhais quaj tub nyob mus lawm muaj nyab es ntshe yuav tshuab kom seb niam teem cuaj los tib tug es ntshe yuav ha khwv me teeb tes lawm nyiam txiag yuav tsis txaus los mus them kom me tub ntxawg los tu nqi nyab ntshe kom ho me ntxhais lawm nkaus ntxawm nim quas seev lawm yus yeej rau lub mus lawm ntiaj teb kom me tub ntxawg ces ntshe tus me txiaj ntsim ntsuag li nthab quas seev lawm yus yeej rau lub mus lawm ntiaj nrag nim ntsia saum ntuj los nim yog huab tuaj nqes yog cuag nim ntsia lawm ntiaj nrag los nim nqis pom ab ntsia ntiaj teb kib peb leeg nim tsis muaj txiv nyob qhov twg los pab ntshe kom me tub ntsuag quas quas seev lawm yus yeej nyob rau lawm ntiaj nrag Kuv me txiv nraug nug li ntawd kom mloog siab los ua cas hlub, mloog ntsws los nqe puas xav, cas kom tsis saib lam rau tes ho neeg lawm tes tsav khiav li khuab tuaj nrog kom daws kom tag. Ntshe kuv me txiv nraug nug ces ntshe twb dim li ho plhuav txom me kev tuag nyob tsis lawm muaj ntxa los mas nkaus muaj me txiv nraug nug yog. Ua ciav ntuj yuav nkaus muaj me txiv nraug nug tus me siab los mus los nqe siab ntej tus me muam zoo lam li los tswv yim ntse os. Cas xyoo no nim yog lawm niam dab tsi, xyoo nim phem lub niam mus tuaj tsis lub xyoo yuav. Tsis twb yog zam txwv lawm zam laug ib xyoo es ntshe yuav chim chim zam txwv lawm zam laug ib siab. Zam txwv lawm zam laug nim ho sawv los nphau tom nqe nphau pem nim los phwb tau tus dej dag tawm li plaws tuaj nyab thoob lawm ntiam. Hais tias muaj qee leej nqe qee tug nim rau kev txom nyem tsis nrog luag muaj vaj lawm muaj hais tias kuv nkaus muaj txiv nraug nug ntawm kom nej ho yog vim zam hais twg los tsab twg los aib kom es tshoob lawm kom ci cas kom tsis saib lam rau kom me pom ho niam tub se tes phooj nqe tes ywg kwv tij neej tsa tes txheeb lawm tes ze kom tsis paub tias kom nim yog peb Hmoob ib leeg me tub txawm txus tus muam zoo lam li tswv yim tuaj ho nqe thoob tsib me kev txawm ntse muaj pub li npo los ho rau nruab ces kom nim yog kuv nkaus muaj ib leeg me nus siab los nqe siab ntej. Ntshe yuav tawm rooj plaws ces nim mus pab kwv tuaj nqe pab tig yuav pom los hais seb ntshe twb qee ziag lub sij ho hawm nim tso me pam ntshav lus lawm li tau qab zib liam xws li zib me nim nrog huab tuaj ho nrog cua ntshe mus kho kwv tij neej tsa siab thoob plaws rau lawm ntiaj teb nkaus muaj txiv nraug nug ntshe kom nim ua siab dawb lawm puas paub kwv tij neej tsa tes txheeb lawm tes ze muaj ib siab los ho nqe ob qhi los kom nim mam zeeg mus ntag tes kwv tes tij tes phooj nqe tes ywg mus ntag tes dab tes qhua kom ntshe kom nim mus tso tus me zam ho tshoob nim hais me txiv xav. tawm du dawb rau kwv tij neej. Has tsa tes phooj nqe tes ywg tes txheeb tes ze me qab mus lawm plas tsev, koj tsis paub tias koj ho tus me txiaj ntsha sawv daws tuaj nqe tseem nqa lub txiaj ntsig sawv daws los nqe tseem ris mog, cas koj ho lam saib lam ces ntshe kub nkaus muaj los yog koj yawm yij es koj tes ho phooj nqe tes ywg kwv tij neej tsa tes txheeb nqe tes ze ces ntshe yuav khiav li khuab tuaj ho nrog koj daws lawm koj nqe, ntshe yuav khiav li khuab tuaj nrog lawm koj daws nrog lawm koj has nres mog es muaj me teeb lawm nyiam txiag qeej zias rau koj coj mus them es seb tes ho mas lawm tes suab tes no lawm tes tswv pos muab koj lub me rooj ncaus lub rooj plaub lawm rooj ho ntug tuaj txog koj me, peb yeej tsis pub koj mus kawg li nkaus rau tes no lawm tes ho tswv lub mus lawm nkuaj zeb los mas nkaus muaj me txiv nraug nus es yog cas ntshe nkaus ho muaj txiv nraug nus nim nyuaj nyuaj siab siab ua ib pob thoom es nim xav tias rooj has teb no es tes kwv tes tij no lub me los ncau ya teb los nqe nyob deb ntshe kub nkaus ho muaj me txiv nraug nus ces nim tsuas xav tau lub voj hmab los lawm voj hluas es coj ho los soo kiag lawm koj cia koj txoj siab thiaj li yam li ntsis txog has pab thiaj ncia li dheg. Nkaus muaj txiv nraug nus koj tsis paub tias koj txoj siab los tu li nrho es koj haiv me Hmoob ces ntshe nim quaj nrov lawm ntsug ntshis txom me kev khuv xim nco koj es quaj seev lawm yus yeej thoob plaws rau lub mus lawm ntiam has teb los mas nkaus muaj txiv nraug nus koj tseem hluas hluas es nim puas yog koj ho xav yuam kev koj tsis paub tias koj twb tuaj txog rooj teb no es lub me teb chaws nim ho vam meej nrov doog lawm du dawb los nqe li nreb koj twb tuaj khwv tau me nyiam txhiab lawm nyiam ho puas es twb mus yuav tau tsheb tshiab rau koj seb niam teem cuag neb niam hnub khiav los ho rau hauv kev koj nim muaj zoo lub lag li los tswv yim zoo twb tuaj tsis ho tau me tsev tsum tau es tawg pam li zoo los 12 ceg cas koj ho yam tsis nyob puas yog koj tuag yuam kev koj me tub ntxawg ces Ntshe tseem me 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 ntxhais nkaus ntxawm twb tsis tau quaj tuaj ua luaj nyab es me tub ntxawg nim ho tsis tau nyob mus lawm muam seb tsam muam ib hnub twg kom me tub ntxawg nim ho nyob mus lawm muam seb ces tshuav kom me seb niam teem cuag los tib tug. Ntshe nim twb yuav khwv tau tsho los nqe tshuav ris os, nim khwv tau ris tuam los tshuav nyiam es tsam tsis muaj tag peev nyiam txiag mus them kom me tub ntxawg los tu nqi seb ho tshuav kom me ntxhais lawm nkaus. Ho ntxawm twb ho tsis tau quaj los ua luaj seb tsam tshuav kom me seb niam teem cuag los ho tib tug npam tau tsho los nqe tshuav tiab, nim mus tshawb tau tiab los nim ho tseem tshuav seb tsam kom me tub ntsos ntxhais ntsuag quas seev lawm yus ho yeej pom muaj nti nyob rau lawm ntiaj teb kom lub me siab los puas yuav kheej, mloog me ntsws puas yuav kam, vim kom tuag kom tso lawm tseg, ntshe nkaus muaj nim hais seev yus ho yeej tiaj tsam kom tus nim ntsia pem ntus los yog huab los nqe yog cua es nim ntsia lawm ntiaj ho nrag los nim yog cav los nqe yog zeb kom me tub ntsos ntxhais ntsuag quas seev lawm yus yeej nyob hauv ntiaj teb os nkaus muaj me txij nraug nus cas kom tsis saib lam es ntshe kuj nkaus muaj kom tes phooj tes ywg kwv tij neej tsa tes txheeb lawm tes zeb. Ntshe ib leeg nim tuaj pab niam ib zaj tswv yim tham li zog los niam ib nqe nim mus nrog kom daws lawv kom nres kom lub rooj plaub rooj ntug lawv los ho muab xaus tseg yuav. Ntshe kuv me txiv nraug nug li ntawd kom ho tus ntxiv hlub twb dim li plaws txom me kev tuag nyob tsis lawm muaj ha hle ces sib ua sib tsum sib lug ntsum lug mus kwv kaus dub es pas tawv los ho kwv kaus txhos es puas yog tiam neej no kom yus los ua ntiaj teb los ho lub chaw hlub nim los tawb ntiaj nrag mus lub chaw nco nkaus muaj me ho txiv nraug nus yog.